Halo guys. Tahu gak sih? Nggak cuman manusia loh yang bisa flu, hewan juga bisa. Nah, kalau hewan kalian kena flu, ini nih obatnya. Well Zero Flu. Jadi vitamin ini berfungsi utama sebagai pereda flu dan pilek pada anjing atau kucing. Jadi penggunanya tuh kalian langsung tetes aja ke mulut. Di belakangnya tuh ada dosisnya, tergantung ukuran hewannya sih. Biasanya sih kalau kucing biasanya 1 tetes, 2 tetes, sampai 3 tetes sehari 2 kali. Jadi biasanya 2-3 hari itu akan mulai mereda. Cuman kalau misalkan di atas 3 hari masih belum reda, lebih baik kalian konsultasikan ke dokter karena dikhawatirkan itu bukan flu biasa. Oh ya, obat ini juga aman, jadi kalian nggak perlu takut kalau kalian hewan kesayangan kalian itu nggak cocok atau gimana.